I know say anybody wey go watch this video now, dem go say, "MC Timo, you dey show yourself, or you dey show say see where you dey work." But I wan let una understand one thing. Suffer wey I suffer, struggle wey I struggle before I reach where I dey so, na the grace of God. If I tell una where I from come, or where I from dey come, una go pity me. You go know say yes, God grace really dey work for my life. For those people wey dey feel say nothing dey work for their life, I just do this video to give you encouragement or to let you get encouragement. Say nothing wey God no fit run. The only thing be say na for you to believe, not just to believe, believe and put work and effort, put your best, and God go support you. No sit down one place talk say God go do am, God go do am. You just dey one place. But if you wan make God do am, you too go start something. Oluwa bless my hustle.